Tağı da ben aşarga koş geldiğindir. Taraz benin Almatı'da turatındar. Kaçın iş patron. Şimdi ben aşarga geldim. Boşu söyleyeyim ola gittim. Bastayım. Жұлдыз болса да қарапайымдылығын жоғалтып барар. Барша жас блогерлердің басшысы болып жүрген Нұрдәулет деген адамымыз бар. Нұрдәулет, әйдер, қашанда қайда? Жұлдызға! Его, брат, брат, слушай меня. Потом у меня есть машина, все, дом, романтичный, вниманием, рост. Вот это что мне не хватает? Знаешь, что не хватает? Что? Девушка. Hello. Ой, сажал, пошли в окна. Kaç tenge salasın? 50 tenge. Kaç tenge salasın? 1000 mi salasın ben? Kaç tenge salasın? Kaç tenge salasın? Aldar aspanda tutan olsa tarazdan tutan uçanda bir şalış şey. Gülü kaç da salarsın? Yok, nalişke ama. Maşına da alın. Kaç da denge salarsın? Asla şu. Дакенче үйленгеннен кин бир сыйлык бергүрүп ка, ал мен оган ол күтпөгөн бир подаркын жасагым кеп турду. Ар ойландым, не берсем болот, канча берсем болот, калай берсем болот деп. И ол күтпөгөн нерсе не болу мүмкүн? Дедим да, ишинге берейин деп чечтим. Ол күтпөйдү го, мен бербейт деп. А мен бермейм. Болот сонун. Башкыр блогерлердин ичинде барша рекордту койган жигит. Аллага шүгүр. Түшүнүндө ба, түшүнбөйдүн ба? Прямой эфирден да рекорд койду. Азыр рекордду кәсиптен койуп атыр, аллага шүгүр. Энди биз Kalabalık'ta maktamayız, kalabalık'ta maktanamız. O sizde bağımız var ekenin de Damir'den ökül akesi. Oğuk şakalak başına kalabalık kayda. Bence şu kayda şakalak. Al, şakalak olay. Damir'den toyun cesap verip adım Allah aşkına. Şşş, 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 Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, ага. Двенадцать, а. Бахтар баянды болсын, дулы шабаларын койыңыздар, достар. Ал, жастар бақытты болсын, ой, жаным, жаным. Мынаны келінге беріңіз. Бұл ырым іштең емес, ниет қой просто. Тағы да бен ашарға қош келдіңдер, Тараз бенен Алматыда тұратындар.
Красавицы, Дина келиндеріңізді. Дина келиш. Жай бақтысын алып жүрсің ба? Не үшін қалың киініп алсың да нормалды ма? Жаңында шығып бақты. Бүкіл қалтаңа салып алсың бақша, не істегісің? Кенжегің қайда? Жоқ, маған 2000 аз болады. Тан жол қайда? Сатып кесем. Рахмет, сатып бересіңіз енді, салмаса. Бастырайын жоқ, қайдан нормалды ма? Тасап кетті ма, не істеді? Рахмет, сатып жол жаңында шығып. Қазір жан жақтың бәрі мобилографтар ғой. Мынаған қарасай, ойбоу. Ойбоу, ауыр, ауыр. Міне, әне, әкетіп алдыр. Thank you.